Thank you.
Thank you.
Hello. Oh, there we go. Hello, everybody. Welcome to the stream. I'm sorry I'm a little late tonight because of the stuff and things I had to take care of. I'm not entirely done with those stuffs and things, but those things will be delayed until it's time to actually do them. But welcome back to Honkai Star Rail. We're gonna go look around a little bit more here. So, Road to Revival, go to there. Where am I going? There we go. So how's everyone doing tonight? I hope everyone is having a fantastic night. I'd say my night's going pretty well, honestly. There we go. What is this? Battle instincts is a source of pride. Physical exertion brings shame? It's complete nonsense. So physical labor doesn't count as work now. Today I'm gonna show them all what real work is about. Yep, show them. All staff present. Resident, attention please. Herta Space Station is undergoing a difficult period of revival. In the battle with Legion, some of our colleagues are slaughtered by the monsters and their cold bodies are thrown into the silent space. Excuse me. My nose. Ugh. The cyber attack has erased years of research effort. The damaged curios are slowly disintegrating in a weightless environment. Everything within sight has been turned into a wasteland, and monsters are still roaming in our cabins. No matter how many dazzling achievements you have made on your own, we can no longer afford to live like hermits. We need to mobilize every member of our staff, put down our inherent prejudices, and we work together to recover the lost curios and repair the damaged cabinets. I'm all ears. If you don't mind, I don't want to hear any complaints about physical labor, nor do I want to see anyone putting off work. If you are interested in curio recovery, please report to the Curio Collection Squad under Mr. Mingde. If someone wants to correct me, be my guest. In the base zone as soon as possible. Those who are interested in repair work, come with me now to learn the process. I can help with that. Good, good. Are you the lady that helped out in the Master Control Zone? I have a special task for you. Close this. 45 meters out the door from where we are now, there is a major road defect. I've checked, and the small ordnance depot on the other side aside of the defect is swarming with monsters. I'm afraid ordinary staff won't be able to deal with this. Oh, I got it. Yes, make sure to repair the road and eliminate the monsters at the end of it. I have many other masters to attend to. Please report back to me when you are finished with the task. Task. Don't know if they're marvelous, but special materials might put the direct contact with left irons to light up on the box before the visible task. You certain boss to teleport. When you tread such a block, you'll be teleported to another one of the same color. Be careful how you use them. Okay. Produce it. Bitch. Ooh, God. Alright. A little bit on the slower end tonight, it looks like. Yep.
手の施しようがないわね。おやすみ。争いに意味はない。始めようか。There we go. Jibunoiste, Ketsmatsni Tadoritsuite Miser. What, you want to hear that? I'll not be reading that, thank you. Yoink. Hagonera no te toko no toi, Hageamo.ハドネラの低等根の遠い。ハドネラの低等根の遠い。This is a poignant meaning, but all you can make out is the word king. Are the tools of what is strange to translate it? The yellow card said, there's a yellow note that reads, Can anyone understand what it's saying? Authorization isn't high enough, so I can't borrow the unbearable weight.That's about. A little yoink of that, thank you very much. I don't have my phone nearby, for sure. Here we go. Young lady, you're back. Let me concentrate and inspect your work.There's a 0.5 milliseconds time delay between the sound reaching both ears, which indicates the source is in the 3 or 9 o'clock position. The sound is much louder than the left ear, which confirms the 9 o'clock position. That means the monsters in the 3 o'clock position have been eliminated. Good job. Just sonar positioning. It doesn't matter about when I can't fucking do that.In the Heart of the Department of Ecology, we deal with all sorts of galactic creatures every day. Developing this kind of ability is just part of our training. The staff of Herta Space Station possess many different abilities. After meeting a few of us, you won't be surprised anymore. In short, thank you for your contribution to the Herta Space Station. This is the reward I managed to secure for you from lead researcher Asta. Please take it. Thank you. You seem to care a lot about this place.Back when I was an unknown researcher, I was told by the first group of people who worked on the construction of the Herta Space Station, this universe is never friendly, rather it is vast and dark. In this vast universe, there are countless pairs of eyes staring at the space station with various intentions. Some covet its curious, while others envy its neutrality and freedom. Others despise it or see it as a chess piece that can be destroyed and trampled on at will.Perhaps we researchers are the only ones who understand joy, sadness, epiphany, and comparison that it has. The joy, sadness, epiphany, and comparison that it has brought us. Which is why it is up to us to give everything we have to protect it. That's good on you. And the control zone.まだ早いし、どこかへ行く。We meet again. Are you here for a vacation this time? You feel like take a seat next to me and have a break. I heard you need help here. The Majestic Legion, the Chaos and Herta, the Curio Cabinets. We can never seem to get a break from it all. Time to bid farewell to research and retire to a quiet, leisurely life. Excuse me. Who are you? Who are you? Didn't you see I was singing? You were singing? Okay. Didn't you see I was singing? Where are your manners? It's not often you get a chance to waste time like this. Enjoy while you can. If not for all the turmoil going on, I would still be locked up in a cabinet for doing their so-called research. I've already made it this far with a full head of hair at that. No need to worry about other people living better than you. The worst that could happen is we all perish together. Look at it this way.Even if there is a neutrino burst that heralds the destruction, it's still worth to see such a beautiful sight.
I'm so happy now to be able to freely waste my own time, my own life, just so happy. Well, I'm off then. Wait a second, you've already shared some of my joy, shouldn't you return the favor? Oh, fuck you. I happen to have a job on my hands that you can help out with. We in the Department of Implement Arts have received orders to take stock of the various losses at the space station. That includes evacuating areas like the railway platform. All assets damaged by the Legion in the area, whether mobile or immobile, must be photographed and reported to the IPC. My hands are full already, so why don't you lend me one? Don't worry, they'll be setting in for two. I'll be on my way then. And I'll be waiting for you here, humming some tunes. The galaxy is indeed a sight to behold. Do I actually have to pull my camera out and do this? I really don't like this dude. Mada hayashi. Doko kai iku? We meet again. Are you here for the vacation this time? I'm free to take. Oh my god, shut up. Back already? You're fast. There are plenty of blank space on this ledger. Let's see what you managed to capture. Well, strictly speaking, the Express isn't part of the space station. Hey, you're one of the Express folk, right? I'll do you a favor and add its damages to the books. Oh, Jesus Christ. A streamlined body, a silver white metallic luster. Is this a robot that Asta ordered? I must admit, she has great taste! That was enough. More or less, I've put it all in the ledger, so, ledger, you can take a look now. Da-da-da, turning orchestra circle, blah blah blah. 118,000 credits. 32,000 credits. Immovables. International bid. 10%, 70,000 credits. Railway platform. Immovable platform is up to 50,000. 5 million! 5,777,000 credits. Holy shit! That's just best. To be good with it. Hurricane Bears, level about the bear. 990,000 credits. Cheeky Megascope. 48,000. Are you done yet? Don't just nose around. There are only a few lines that concern you, and if there's nothing wrong, I'll take the photos. Seems like there's something odd about that list. Odd? IPC won't burst us for everything, so there's no need to be coy about it with them. Okay, I'll sort out the ledger for submission later. You should go get some rest. That it? That's all done. All right, cool. But for people who don't know, I've actually been getting drops because I have Twitch stuff up and enabled, thanks to my friend Oriza. I have her stream up, so she's been giving me Twitch drops for being tuned into her stream. Speaking of stuff I should probably show off, I did get some wish stuff here. Some stuff for, not wishes, for warps, sorry. There we go. I got a couple 20 passes here that I can use. What do you need for a 10? Okay, I got them close, actually. What do I get from this? I always feel it feels kind of bad because I feel like it should because I feel like
He should be, a little more, you know. Hello, Arlen. Your destruction. Just skip it. Skip it. Arlen, and you are lightning. Single target, you're single target. Okay, let's continue with... Ooh. I mean, I can always come back, right? I think I can. Have a profound way. You sure you saw a red sun descending into a snowy mountains and a girl in a robe falling under the tip of her sword? You even heard someone's softly laughing. Everything is real, but it is not an imagination. Touch. You extend your arm and your fingertips stops extremely close to the bubble. Nothing happens. Perhaps you should ask more info for someone who knows what it is. Guess something from later. Hello, Dan. Give me a second, Himbo. Oh. Yeah. Yeah. How? 考えは決まったかしら？なら、私についてきて。We're joining the express. Let's go.乗客なら誰もが秘密の一つや二つ抱えておる。 What? 乗車したからにはここのルールに従ってもらうからな。よく覚えとけ。特別なのはお前だけじゃない。 Hey, shut the fuck out. Jesus. 俺はパム。ここの車掌じゃ。列車の中で困ったことがあったら俺のところに来るように。
Pressure prison blah, blah, to impression prisoner to do over the instruction to obtain rewards. Got it. I guess we got these now. ああ、君か。気分はどうだ？後で俺が見てみよう。とにかく、ナノカを救ってくれてありがとう。そう考えられるのはいいことだ。そのような考え方を持って実行に移せる人間こそ、真のヒーローと言えるだろう。だが、性格が君の体内にある以上、気をつけた方がいい。俺も姫子も、毎回性格を沈められるとは限らないからな。重い話はここまでにしよう。宇宙ステーションの一件で疲れているだろう。跳躍が始まるまで、列車の中をゆっくり見て回るといい。よし、姫子。Omni synthesizer. Oh, synthesizer. Himeko は蓄音機で音楽を聴くのが好きなんじゃ。これなら過去のメロディーを再生できるとそう言っておった。ちなみに、要は黒い円盤を収集するのを好んでおる。どれも骨董品らしいが、お前も外で見かけたら持って帰ってくるといい。きっとあいつも喜ぶぞ。You can change the music here. I like that, actually. Let's keep it chill. God. Ooh, there goes my timer for that. I'll go check on that in a moment, but for now, let's do one more warp. Since I probably have enough, I think I have enough for a 10. I do.Ooh, another hook. Nice. Longer probably this. Okay, so I can't use that yet. I have to wait. Okay.So, I will be right back, guys. I will be back as quick as I can. It'll take me a few minutes. I had to do some dinner, some finish doing some dinner stuff. I promise I will try to be back as quick as I can. All right? Oh. So, give me a couple minutes here.
Hello, we're back. Sorry about that. Took me a minute to get all that stuff done, but we are back. Where do I go now?社交辞令というものを知らんようじゃな。それで、お前あれを知っているのか。姫子の趣味でな、いろんなところからへんてこなガラクタを集めてきては修理しておる。あれは少し改造されているようじゃ。なの、みつきちゃんのことか。あの子の部屋を知ってどうする。ああ、そういえばお前がみつきちゃんを助けたと姫子から聞いたぞ。うん、勇気があるのはいいが少し無謀すぎる。まあそれこそ開拓者のあるべき姿なのじゃが。 Thank you。 みつきちゃんの部屋なら客室車両にある。ただあちこちフラフラするのが好きな娘じゃから部屋にいるとは限らないぞ。炭鉱の部屋？ああ、資料室のことじゃな。わ、炭鉱はあそこに居座っているだけじゃ。俺もあれこれ言うのが億劫でそのままにしておる。美月ちゃんの部屋はその隣じゃからついでに会ってくるといい。列車の跳躍にはもう少し準備作業が必要じゃ。 Alright, 俺は手が離せないから自分で好きに見て回るといい。安心しろ、列車でのお前の一挙手一投足はこの俺の目から逃れられんからな。電子機器の音が聞こえるような。ん、誰だ。お前か。鍵はかかっていない。入れ。Okay, that's pretty cool. What the fuck? 何か用か。そうか、ここは列車の全乗員に開放されている場所だから。He does literally just sit there, really. お前もすればいい。かつてアキビリが歩んだ道のほとんどはすでに追うことができなくなっている。しかし列車の現乗員として俺たちの旅を記録することには必ず意味がある。だから収集した資料を資料室のアーカイブに入力して、列車が訪れた場所の文明や生態、それから地質の特徴などをまとめ、過去のデータと比較しているんだ。うん。あの端末が見えるか。あれはアーカイブにつながっていて、現在までに知られている情報を閲覧することができる。気になるなら試してみるといい。So it's very interesting because Chelbit during space racing expedition across the universe. Watashi wa Zeere, Beroburg Kassoubu no Chien no member yo. Issho ni Kassoubu no mirai wo mitodokeru? That's interesting.There's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 five stars. Kagi ga kakatte nai.
入ってみようかな。少しだけなら大丈夫だよね。自分が後悔しないような未来にたどり着く。この短い間にいろいろなことが起きた気がする。各乗客は注意せよ。各乗客。Oops. Well, coffee. That's Himeko's.遅いぞ。これでやっと揃ったな。どうせあいつは来ないじゃろ。放っておけ。あ、そうじゃった。ほれ、車掌からのちょっとしたボーナスじゃ。お前への投資だと思って受け取っておけ。くれぐれも美月ちゃんみたいに車内を走り回るんじゃないぞ。これから跳躍前の最後の準備を始める。 Voyage continues。 Hawkeye Impact. That's interesting. We found the next planet. Let's Uchu King Galesha.とかいうわけのわからないもの。星を捕まえてるの。うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。氷の中から目覚めた時、おぼろげに星の光が見えたんだ。だから思わず手を伸ばしたんだけど、それはライトの光でね。その時それを列車のみんなに見られたんだよ。超気まずかったな。You're only rank 24 in Honkai? Well, congratulations, you're higher than I am right now. I'm only rank 7 because I just started. But I like this game so far. It's pretty fun.あ、まだ行ってなかったよね。列車に引き上げられる前、うちはずっと大きい氷に封じられてて、宇宙を漂流してたんだよ。How? 姫子と幼児ちゃんと、あともう一人の誰かが氷を溶かして、うちを助け出してくれたんだ。Frozen. さあね、昔のことは全然思い出せなくて。うちが誰なのかも、本当の名前も、どこから来たのかも、
全部きれいさっぱり忘れちゃった。美月なのかって名前もうちが目を覚ました日にちなんでつけただけ。 Seems a really odd way to name a character. だからうちは列車に乗って一緒に旅をしてるんだ。いつか自分の過去が見つかると信じて。ありゃりゃ、なんか重い話になっちゃったね。大丈夫、うちが先に言い出したんだもん。そんな顔しないでよ。請求列車に乗るなんて経験めったにできないんだから。あ、車掌さんだ。すでに列車は宇宙ステーションの安全範囲から出ておる。10分後には跳躍を開始する予定じゃ。二人はちゃんと座っとくように。揺れには気をつけるんじゃぞ。うん、毎回わざわざ言いに来なくていいんじゃないかな、パム。もう長いこと乗ってるんだから。 You probably run around too fucking much. 乗客の美月なのかが毎回自分の限界に挑戦して転ぶからの。これをナノコロビヤオキというなんちゃって。車掌さん、ジュースもらっていい？ありがとう。跳躍まであと5分じゃぞ。何か飲みたかったら終わってからにするんじゃ。だって喉が渇いたんだもん。I'm tight with the jump finish. Let's go. 乗客は座席に戻るのじゃ。転ばない。まもなく跳躍が始まる。しっかり準備をするのじゃ。転ばない。ゴー。4、3、2、1。She's gonna be in a fucking heap in a corner, aren't she?何千年も過ぎ、今のヤリーロシックスはこんな姿になってしまったのね。え、あの真っ白な星が今回のうちらの目的地なの？そうよ。今回の開拓の旅はそう簡単にはいかないようね。空間パラメータ異常、正規の安定率が 12% まで下がっておる。プラン変更じゃ。この駅での停車期間を7日から無期限に延期するぞ。ナムリ？この世界が属する虚数の局所で何らかの問題が発生したみたい。列車の軌道が何かに塞がれたわ。通常の地面を走る列車で例えたら、まるで線路が突然途絶えて、その先に底知れぬ深淵がある感じね。そういう時は緊急停止するしかないでしょ。強引に進めば取り返しのつかない結果になる。今回もこうなるなんて言わなくてもわかるけど、今の世紀の異常も。暫定検測の結果はもう出ている。異常の根源はやはり性格だ。ステラマン、ステラランアゲン。ああ、君の体内にある性格と同じ物質だ。 What exactly is a Stellaron? 性格に関する謎は多く、ヘルタでさえ完全には解明できてない。でもあんたが心配する必要はないわ。性格に進路を塞がれたのは今回が初めてじゃないから。性格の本質の原理がわからなくても、その影響を消す方法はある。I'm gonna end up absorbing it, aren't I? ただ一つ確信できるのは、性格の降臨は文明や生態系に劇的な変化をもたらすとともに、劣界と呼ばれる空間的な歪みを生む。ヤリーロシックスがこのような氷に覆われた星になったのも、おおよそ性格の影響だろう。私たちの推測では、性格はあるアイオンが各世界にばらまいた災禍の種。災いの根源を絶たないと、開拓なんて話にならないわ。
So, you're saying... つまり、一仕事あるってこと。今回の開拓の旅は、あんた、それから美月ちゃんと炭鉱に任せたいと思っているの。旅の目的ははっきりしてるわ。この世界に災いと空間の歪みをもたらした性格を見つけ、列車に持って帰ってきて。Is Dan Heng's name? それあんたのことは私たちに任せてちょうだい。Is Dan Heng's name in Japanese Tenko? I can't tell. いいよ。また力を合わせる時が来たね。You're not coming? 誰かが留守番してないとパムが寂しがるでしょ。それに私たちはさっきナルークに目をつけられたばかりだし、半物質レギオンに狙われたら困るわ。今回も俺たちの出番はなしか。あんたが行きたがってるのは知ってるけど、これでいいのなら炭鉱を見つけて話し合ってきたら。It's 炭鉱。彼、多分すでにヤリーロ6に関する生態と観測データを整理し始めてるでしょ。旅に出る前により多くの情報を得るのは決して悪いことじゃないわ。グランドクール。新たな駅に着くたび、心躍る大冒険が始まるの。まだこの列車から離れられないのじゃ。急に落ち込んでしまった。Oh, poor thing. どうだ、跳躍には慣れそうか。めまいや餌付きは正常な反応だ。すぐに慣れるだろう。それは列車と相性が合うということだ。いい兆候だな。列車の資料庫に目を通したが、ヤリーロ6の環境は過去の数世紀で大きく変化したようだ。もともとは氷に覆われた惑星ではなかったようだが。ベルトさんはそう考えているのか。ああ、世紀が遭遇した空間阻害を考えるとその可能性は高い。暫定的な測定を行ったところ、星の表面のとある場所だけが相対的に正常な温度に近かった。だが正常とは言っても人間が何とか生きていける程度の温度だ。もし俺が事前に開拓の旅の調査地点を選ぶとしたら、間違いなくあの比較的温暖な場所を選ぶ。Because you and me and March 7th to go together. だろうな。お前が加わる前、姫子さんは美月がどこかに行くときは必ずベルトさんと俺を同行させていた。お前が加わった今、その役目から解放されるのは俺じゃない。したがって今回の開拓の旅の目的はヤリーロ6にある性格を見つけ出し、世紀に対する妨げを取り除く。そうだな。Pretty much. 分かった。お前は先に美月を探し、 She's right there! 準備ができたらお前たちと合流する。You should find Mitsuki. She's right there. She's called Mitsuki. Is there a reason why? Or is that March 7th in Japanese? Or is she, did she give it an actual fucking name? どう？炭鉱と話してきた？ He doesn't seem very enthusiastic. ありゃ、炭鉱はいつもクールに振る舞っているから、あまり気にしないでね。緊張しないで。うちと炭鉱は開拓のベテランなんだよ。うちらと一緒にいれば必ずお肉が食べられる。あの星で肉を見つけられることが前提だけどね。You said a lot more than what you said there. じゃあ出発の準備はいい？ Let's go. この星を見るとつい思っちゃうんだ。この世界を満たす氷はうちと関係があるのかなって。まあ
考え始めるとキリがないんだけど。でもうちを封じていたのは六層標と呼ばれる珍しい物質で、普通の惑星にあるわけないよね。It's phased. Well, look at what we have. Well, not until we actually have a look ourselves. 正直、ここが故郷じゃないことを祈ってるの。だって見るからに寒そうだ。Yo, yo, it's ice. Shut the fuck up. 少女は対等性が高いわけじゃないんだよ。どうした？俺の顔に何かついてるのか？ううん。今回どんな面白いことに3人で遭遇するのか想像してたの。この世界には災いが多く存在する。正確に遭遇して今はお前に心配されるとは。ヤリーロ6開拓招待、これより出発。着いたか、ヤリーロ6。全部雪だね。Really、人の真似しないで。どこを見ても白一色なんだけど、どっちに向かえばいいの？座標によると目的地はすぐそこだ。よし、じゃあこんなところで立ち止まってないで、早く行こう。Why didn't we just land at the destination? 大気圏競技場に穴を開けたこと、自分の口で言うか、それとも俺が。Why? その話はやめよう。とにかく生き物がいない場所に着陸できたんだから問題ないって。半月間、ボランティア活動の開拓の道を体験したくないならな。だから言わないでってば。Oh my God, Marge, please. この世界について何も知らない。一歩一歩慎重に進もう。大丈夫だよ。うちら3人で解決できないことなんてないって。あんたは性格を持ってて、うちには唯一無二の六層標がある。それから炭鉱は、You're not even gonna talk about his wind abilities. うちらを相手にする人の方がかわいそうだよ。Mysterious past. Let's just make sure we're not the ones creating trouble. それは保証できないかな。行こう。勇気を持って未知なる世界へと踏み出す。これぞ開拓の精神。Little pocket watch.Let me work with the star web. Okay. ここはまだ侵食を受けていないが、烈海が生み出したモンスターが逃げ出している。性格はこの世界にとてつもない影響を与えたんだろう。Bitch. 後悔しても遅い。うちなかなかやるじゃん。おやすみ。見事な手術だったわね。どうせ。Calyx transportation. It seems really out of place in the snow plains. Maybe Mr. Yang will know what this is. Let's send a message to ask him. What is this, Mr. Yang? It is a Calyx, a strange entity born from the distortion of space distortion. There is some reality. Stop. There is
There are some reality data in the calyxes that might come in handy, but please be careful when coming in contact with them. The existence of these calyxes are still a mystery to us, and the dangers can be incalculable. In your coming journey, you might come across other calyxes like this, and the reality data stored in different calyxes may vary, so look out for that. I probably handle all this Halo 6 waves. Let's do 3 actually. So. しようがないわね。お薬の時間よ。助かった。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。痛くもかゆくも。逃がさない。争いに意味はない。即決で行こう。ルールは破るためにある。あっ、やボンク、おやすみ。殴ったね。騒ぎを起こしたくはない。争いに意味はない。始めようか。手の施しようがないわね。逃がさない。殴ったね。即戦即決で行こう。ありがとう。逃がさない。うちなかなかやるじゃね。ベチ、騒ぎを起こしたくはない。やった。うちなかなかやるじゃん。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。ルールは破るためにある。始めようか。うちの出番。ピンク。All right, here we go. See you.Alyssa Dane, thank you so much for the raid. How are you all? My name is Kyoto.
My name is Kyoshiraga, everybody. I am a white wolf yokai. We are playing some Honkai Star Rail today, because I wanted to check what the hype is all about yesterday, and it was a mistake. I now want to continuously play this game. Help. But thank you very much, Raiders. Alyssa, what were you doing today? Yeet. Oh, wait, hold on. A little closer. Yeet! Boy! 後悔しても遅い。うち、なかなかやるじゃん。I might replace you with fire because of this. Yeah, I might replace him. お注射の時間お休み。Ow. Yeah, I'll replace him with fire for now because he's.While he is a good damage dealer, I do need something that can take care of multiple enemies for now. We were also playing Star Rail. Oh, damn! Are you having as... Well, obviously you're having about as much fun as I am. I don't need anyone with Irradiation. What was Irradiation? Was it Irradiation buffs again? Buffs or debuffing? What were you? Did you buff? Multi-target. So you were multi-target, but were you buffing or debuffing? I actually don't know. No. Sinful Kin, I think, right? Thank you so much for the follow, I appreciate it. Alright, I didn't get it right. Let's add you. I don't have any other tank characters, do I? Okay, hold on, my head. Why does it break all the damn time? Come on now. Thank you for that stretch and a hydrate. Give me a second. Let me see if I can fix the head pads. I don't know why it's not working. I do have to run though. My wife has a fever and I want to take care of her. Oh, yeah, no, go ahead and do that. I don't think anyone will be mad for you doing that. Oh god, please help me. Command history, here we go. What? It's... What do you mean it's running? It's not running, though. You fell for the stretch. You know, I hope your wife starts feeling better. I appreciate you for dropping by the way. Thank you all so much. Why is my head patch broken? Hold on. We cancel it. Why is it broken? Oh, goddammit. Let me restart, mix it up, and see if that fixes it. I'm doing pretty good. Enjoy the game and the stream? I will. Thank you very much for such. Thank you very much again for the raid. I appreciate it. How am I doing? I am doing pretty okay. I'm trying to figure out why my head pads got broken again. We'll skip the update for now. I'll update later. I don't know why it's broken. You give me 1 second, Sin? Sinful? I will figure that in a moment. Fix this in a moment, and you will get your head pat. It is being oddly laggy tonight, and I don't know why Mix It Up is at like this. Excuse me. Where are my commands? That's not it. Where is it? My church channel points, hold on. Let me run the head pads myself, so it'll run through properly. There we go. Hopefully it will. There we go. that was for Sinful who didn't get his head pads earlier, but now you got your head pads. Sorry,
Mixed up decided to be, is deciding to be, you know, not very nice today. Alright. But I appreciate you all for being here. I really do. Let's add you, of course. And let's add... Where is she? Mwah, there she is. Some leveling up. Thirteen. We'll just do that for now. I'm actually kind of curious, did I get any more? No, I don't. No, I have not. Did I get all my drops? By the way, for those who are here, since you are part of the stream, since you guys are here, by the way, I should be the one to mention that I do have Twitch drops enabled if you haven't seen that yet. That way you guys can get some stuff for your own stuff in Star Rail. Yeah, I hope you enjoy that. ね、あそこ見た?なんか動いた気がする。ただの雪の吹き溜まりだろ。見間違いじゃないのか?違うって。うちの視力を舐めないで。近づいて確認してみよう。 おい。 隠れてないで出てきたら、そのままだと寒くて凍え死んじゃうよ。我慢したってしょうがないのに。どいてろ、美月。耳を塞ぐ者への一番の対処法は、目の覚める一撃を与えてやることだ。 ちょっとお兄さん、雪に隠れていたからっていくらなんでもやりで刺すなんてひどくありません? The fuck are you? でも、皆さんが悪いわけではありません。僕が出てこなかったのが悪いのです。刺されて当然。むしろ、こうやって知り合えたのですから幸運かも。で、ジェパード様はどちらに?結構懇意にさせてもらってるんですが。誰?それ。おや? あなた方は青鎧じゃないのですか?それならそうと早く言ってくださいよ。同士討ちになるところだったじゃないですか。僕は散歩コースキと申します。お会いできて光栄です。いいお名前だ。しかと胸に刻んでおきます。それにしても、 こんな雪の中で生きた人間に出会うとは。近頃は商売も厳しいですが、僕は横取りしたりしませんので、ご安心ください。財宝はたくさんありますから、みんなで儲けましょう。あ、僕も仲間に入れてくれませんか?確かな情報を持ってますよ。 シルバーメインの主戦力が前線に派遣された今こそ絶好のチャンス。What business are you talking about? ひどい!
僕を信用していないのは分かりますが、ここまでとぼけられるとは。分かりますよ、同じ商売をしている者同士、警戒されるのも無理はない。親切にしてしまった僕が悪い。こうして出会ったのも何かの縁。知りたいことがあれば何なりとお聞きください。僕の知る限りのことをお答えします。でも手短にね、シルバーメインに気づかれてしまいますから。Fuck are you heading to stuff for? 僕ですか？あなた方に驚いたからですよ。この辺りで古代遺物を手に入れて一儲けしようとしていたんですが、あなた方が騒がしかったのでシルバーメインが来たのかと思ったんです。お願いですから、次からはお静かに。あなた方と出会ってもシルバーメインは雪に隠れたりしません。牢屋に入れられますよ。難しい言い方をされますね。要するに人が集まっているところでしょうか。外を歩いても見つかりませんよ。この世界で人類が住まう場所は我々の敬愛するベロブルグのみです。孫悟の都、永吉の城、人類が寒波に抗う最後の砦。仰々しく聞こえるかもしれませんが、全て事実です。人類はこの鉄壁の中でしか生きていけませんから。I have no idea who these silver main guards even are. 本当に？シルバーメインはベロブルグの軍隊、執行者、警察、融通が効かない連中で、僕たちのような商人の敵です。本当に新参者でしたか。これほどの初々しさ、見捨てては胸も痛むというもの。こうしましょう、僕は一応あなたたちの先輩ですから、ただで指導して差し上げます。この仕事には守るべきルールがたくさんある。潜入にも、商品を探すにも、値段を見積もるにも、シルバーメインから逃れるにも、そのすべてに技術が必要ですからね。そこまでは必要ないよ。それよりうちらを町まで案内してくれないかな。道がよくわからなくって。町？まさかこれで帰るおつもりで？まだ今日の営業を始めていないお嬢さん、道案内は結構ですが。ですが、僕は心優しい散歩と呼ばれるくらい人助けが大好きなんです。さあ我が友よ、僕についてきてください。もちろんシルバーメインに見つからないよう声は抑えめでね。Alright, I don't like you already. ところで、なんでシルバーメインを避けてるの？それは、古代遺物をいくつか頂戴しただけで、大したことはしていません。責めるなら、あの頭の固い執行者たちを責めてくださいね。ところで、皆さんはどちらのご出身ですか？よからん。7つ目のルールは足跡を残さないこと。僕だけの隠し技なんですけど、雪に痕跡を残さず追っ手を振り切ることが。これおっと、先ほど話したシルバーメインのことを覚えていますか？こちらの方々がそうです。手を貸してください、友よ。捕まるのはごめんです。容疑者とその仲間を発見、すぐに逮捕しろ。 Oh, fuck you. チャンス、ここは任せた、友よ。ちょっとあんた、ついてないね。
薬の時間よ。助けても何も出ないわよ。それうちの出番。パン即戦即決で行こう。お注射の時間よ。痛くも痒くも逃がさない。ついてないね。始めよう。誘ってないけど。 What a motherfucker。 たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。ん？怖くないよ。うちの出番。リュウ即戦即決で行こう。おやすみ。殴ったね。礼儀がなってないわ。それついてない。私はジェパード・ランドゥ、シルバーメインの受衛官。速やかに無意味な抵抗をやめろ。わけわかんない散歩にやられてムカついてるところなのに。容疑者め、抵抗をやめて降伏しろ。犯人扱いされてもっとムカつく。役者たちに真なる祝福を。私も気をしっかり持たないと。星の祝福をあなたに。うちがいるんだから負けないよ。即戦即決で行こう。ルールは破るためにある。待ってないお客さんね。ラッキースターは誰かな。指示を聞け。栄光の加護。逃がさない。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。うちに出くわすなんてついてないね。始めようか。あんたの番だよ。薬を飲みましょう。助かった。やれやれ。揺らぐことなし。殴ったね。動かないでね。今祝福してあげるから。やっ。手の施しようがないわね。眠るといいわ。ソンゴの名のもとに。That's annoying。青髪の主犯は。申し訳ありません長官、見失いました。足跡も見つからず。構わない。仲間を捕らえた以上、主犯もそう遠くへは行っていないはずだ。必ず行動を起こすだろう。ふんだ、あんな奴と仲間なもんか。かばってるわけじゃないよ。
本当に仲間じゃないんだもん。躊躇なくうちらを見捨てたの、あんたも見てたでしょ。せっかく手を貸してあげたのに、うちらを利用するなんて。信じたうちがバカだった。私は自衛官で仲裁人ではない。ベロブルグの市民として君たちには自らを弁護する権利がある。だがそれも喧騒者たちの目前で行うこと、今ではない。連行しろ。でもうちらはベロブルグの市民じゃない。There we go.黙れ、そんなデタラメは。いや、そう軽率に判断するな。この者たちが装備している古代遺物、これまでに発掘されたことのないものだ。博物館にも似たようなものは置かれていない。そうそう、写真もあるよ。まだ自分たちの星の姿も知らないでしょ。うちらが撮ったヤリーロ6を見せてあげるよ。この白い球体が、ここ、俺たちが住む場所なのか。なんという。はるか昔はよく天外より来訪する者がいたと聞く。しかし寒波が発生して以来、吹雪を越えてベロブルグを訪れる者はいなくなった。しかしこの者たちは。これはもはや我々が判断できることではない。彼らの言葉が真実ならば、どうするか決められるのは大守護者様のみ。この者たちを大守護者様のところへ導くのが私たちの使命だ。よそ者よ、ついてくるがいい。ベロブルグはこの吹雪の先にある。ようこそ孫悟の都、ベロブルグへ。It's a battle when I say hello, Ba Sing Se. He reminds me of Ba Sing Se. There is no Fire Nation outside Ba Sing Se. What was that? There is no war in Ba Sing Se. There's also that one too. I don't fucking remember. It just looks like Ba Sing Se! It's getting cold. You guys are standing in the land of the world, Beroburg.人類が寒波に抗うための最後の砦だからだ。最後の砦？はあ、700年前、天外より現れたモンスターが星を燃やした。その頃の大地は焦土と化し、至る所に溶岩と煙が満ちていたという。そんな存亡の危機に瀕した時、突如として寒波が訪れた。連綿と続く吹雪が侵略者の軍団を滅ぼし、残るはベロブルグのみ。堅強な喧騒者たちがこの町を築いた。孫悟のクリフォト様のご加護のもと、ベロブルグは風雪に侵されてもなお永遠に暖かいままである。変な話し方。もともとが彼自身の言葉ではなく、何かの書籍から引用したものなんだろう。そっか。じゃあなんでうちらにこんなことを話すんだろう。君に聞かれたからだ。Just like, oh my fucking god.町の外で変わった生き物を見た。あれは侵食された空間、裂界から現れたものだな。知っているのか。
そうだ。カンパ以外にも多くの脅威がある。君たちが見たモンスターもその一つだ。シルバーメインはずっとあれらと戦ってきたが、状況はあまり芳しくない。大守護者様への謁見が終わったら君たちの意見を聞かせてほしい。情報が足りないんだ。着いたぞ。ここがクリフォト城、ベロブルグの心臓であり剣奏者の本部だ。 The Architects? 人類の救世主だ。寒波が来る以前から剣奏者たちは世間からの疑いの目や嘲笑に耐え、この地に鉄壁を築き上げた。彼らのその選択が正しかったことは歴史が証明している。剣奏者たちは孫悟のアイオーン、クリフォトの名をこの城に名付けた。彼らの導きのもと、人類は外部からの攻撃を、寒波を防ぎ、今も烈海をはじめとしたあらゆる災いと戦っている。この城は大守護者様の住居だ。大守護者？剣奏者たちによってベロブルグのリーダーに推薦された方のことだ。彼女たちは代々この都市を守り、民を庇護してきた。Alright then, Vidar. Thank you so much for stopping by, alright? You have a good sleep. I'm sorry I haven't been talking, but it's just I've been paying attention to, like, lore stuff of this. It's all interesting, and I'll usually just give my things after the cutscene is over. I'll make random cutscenes during the comments, but you won't get a full statement usually afterwards. But yeah, you have a good night, Vidar. Thank you so much for stopping by. 現代の守護者は、カカリア・ランド様。都市で敷かれている重要な政策は、すべて彼女が決めたものだ。カリアランド。おお、つまりお偉いさんってことね。これからカカリア様に謁見する。伝えたいことは先に準備しておいた方がいい。お忙しいお方だ。要件だけ簡潔に述べるようにな。え、もう会うの？先にどっかで身だしなみを整えた方がいいんじゃない？Any other thing we need to observe? そうかしこまらなくていい。大守護者様は細々とした礼儀作法を気になさるお方ではない。まして君たちはよそ者だ。ベロブルグの作法を知らずともおかしくはないだろう。先に使者を送っている。カカリア様はすでに君たちの来訪をご存知のはずだ。早く行くとしよう。Not a problem, but it's always a pleasure. I'm glad to hear it then, man. But yeah, you have a good night. しかし、このような犠牲には何の意味もありません。Oh, it's just... Oh, it's Bronya! The hell? 下がってよい、ブローニャ。来客だ。Oh no, that is 100% a Honk I Impact Bronya. It's just, well, Honk. Oh, and it's like her fucking Seraph form that I actually don't remember. I didn't play a whole lot of Honk I Impact. I do remember like every single one of the main characters had their own like Seraph form or whatever, and Bronya had one too. It does remind me of that. I wonder if she has a robot fighting with her too. Ha, お母様.大守護者様、三名のよそ者を連れてまいりました。使者から話は聞いている。よくやってくれたジェパード。貴様も下がってよい。ようこそ寒波の向こう、いいえ天涯より訪れし客人と言うべきかしら。私はカカリアランド、ベロブルグの守護者たる者。この場で皆々の来意を尋ねよう。疑ってほしいのかしら。自分から言い出したことなのに自信がないのね。そうね、疑ってないわ。あなた方がこの世界のものではないと知っているから。
Hold on. Is she freezing over? Huh? That's interesting. Hold on. I'm gonna screenshot that. That's interesting. Why are you... You look like you're freezing over. What? Yo. Oh my god, what's going on?幻想者は歴史を覚えてこそ己の初心を忘れずにいられる。遥か昔、カンパが訪れ、レギオンが侵入する前、この世界は輝かしい繁栄を遂げていた。アイオーンはこの星を他の世界とつなぎ、我々は果てなき銀河に存在する数多の可能性を知った。そして琥珀の王クリフォトが、アイオーンが見守る中で、我々は壁を築き始めた。だから驚くことはない。700年もの間、幻想者は星空からのメッセージを受け取っていないとはいえ、あなた方の存在は知っている。さあ、その目的を言ってごらんなさい。俺たちがここに来たのは、性格というものを探すためです。性格？突如として各世界に落ちた物質、その出現は厄災を意味する。これまでの旅で正確に侵された星を数多く見てきました。先ほどあなたは反物質レギオンの侵入について触れていました。つまり奴らがこの星に来て間もなく寒波が訪れた。そして寒波と同時に裂解という空間侵食現象が発生したということですね。そうだ。性格が埋め込まれた世界には劣化が現れる。そして性格はそれぞれの星に適応した異なる災いを生み出すの。うちらをね、銀河を旅して性格の恐怖から世界を救う熱心な旅人だって思っていいから。現状をよく分析したものだ。そう、確かに我々は様々な災いと戦ってきた。そしてその中の多くは今も我々を脅かしている。だがそれとあなた方と一体何の関係があるのかしら。I mean, good point, but hey. たとえ本当に性格というものが存在し、災いを引き起こしたのだとしても、あなた方とは無関係。自分と関係のない星を救うために骨を折り、何の見返りもいらないなどという話を信じるほど私は甘くないわ。おっしゃる通り、俺たちがこうして協力を求めているのは、両者の利益が一致しているからです。性格を封印しなければ、俺たちもこの星を離れることができません。This will help you. そう、うちらはすごいよ。あなた方にはその性格を封印する手立てがあると？俺たちなりの方法があります。わかりました。信じましょう。今の状況が本当に性格と関係があるならば、あなた方はベロブルグが700年間待ち続けた希望の星、可能な限りの援助を行い、性格の探索に協力しよう。さあ、今日はもう遅い。あなた方も疲れているはずだ。町で一番のホテルを手配するから、ゆっくり休むといい。明日の正午、再び使者を送り、あなた方を招待する。この件について改めて話し合おう。こちらこそ天外の客人よ。私も性格と関わりがありそうな記録を調べるのに時間がかかりそうだ。ここで失礼する。
もちろん分かってるわ。焦ることはない。方法ならあるから。Oh, that's great.第守護者様に気に入られたようだな。僕も君たちの行動を制限しなくていいとの命を受けた。なんたってお城の主だからね。リーダーとしての自覚がすごい。ああ、かっこよかったな。それじゃあ僕は公務があるから駐屯所に戻るよ。ベロブルグを楽しんでくれ。ちょっと待って、おすすめの観光地とか教えてもらえないかな。時間もまだ早いし、もう少し見て回りたいの。観光なら黄金シアターか歴史博物館がおすすめだけど、博物館は身分証明書が必要だから、先に常冬の火を見に行った方がいいな。ベロブルグで最も意義のあるランドマークだ。音楽に興味があるならカラクリ工房パーペチュアルに行くといい。あそこではたまに野外公演が開かれる。演出者は、いや、自分の目で確かめた方が早いか。それとゲーテホテルへ行くのなら、その隣でシルバーメインが見張りをしている路地を見かけると思う。あまり近寄らないように。そこは最近烈火の影響で封鎖されたばかりなんだ。町の内部にまで侵食が及んでいるのか。厳しい状況だな。ああ、僕たちは今もそれと戦っているんだ。では君たちの幸運を祈るよ。What's with my frame rate though? The hell? Also, I'm probably turning my resolution down. My screen is not that big. してるって感じ。どんな素材かはわからないが、氷でないのは確かだな。それもそっか、この町って結構あったかいもんね。あれ、あそこに子供がたくさんいる。ちょっと行ってみない？まずは自己紹介を。私はシルバーメインの情報官、そしてこたびのベロブルグ歴史の旅で臨時ガイド役を務めさせていただきます、ペラギア・セルゲーブナと申します。ペラとお呼びください。うん、ペラお姉さん。 The fuck。 ではご覧ください。こちらが常冬の日です。偉大なる剣奏者を記念するために建てられました。剣奏者はアイオン・クリフォトの従者です。彼らが危機を予言し壁を築き上げ、ベロブルグを建立したおかげで人類の文明は滅びの運命から逃れることができました。そして今に至ってもなお彼らはこの町を管理しておられるのです。常冬の日は2つの部分に分けられます。知識と工業の力を意味する歯車と、寒波を意味する巨大な氷の結晶。この2つのシンボルは緊密に噛み合っていることが分かりますが、歯車に封じられた氷の結晶は厳しい自然に屈しないという剣奏者たちの精神を象徴しています。他に質問はありますか？
There he is. Karakuri Kobo, Perpetual 到着。あれ、ジェパードはここで公演があるって言ってなかった？彼はたまにと言っていた。肝心なところを聞き逃してどうする？ジェ、見たかったのに。ところでさ、あれ見て。さっきから突っ込みたかったんだけど、この街って変じゃない？なんで金付きが家の外にあるんだろう。普通暖房器具って屋内にあるものじゃないの？確かにね、ちょっと資源の無駄な気もするけど。あ、もしかして喧騒者たちこの金付きで寒波に対抗してたりして。 No。 性格がもたらした災害はこんなちっぽけな金付きで防げるものではない。壊れた金付き相手に結構喋るじゃん。うわ、かっこいいお姉さんだ。Broken? そう、触ってみればわかるよ。冷たいからこれから修理しようと思ってたんだ。自己紹介がまだだったね。私はセーバル、このからくり工房のオーナーだ。壊れた設備があったら私のところにおいで。修理する気分になるかどうかは保証できないけど。いやいや、ちょっとこの金付きに興味が湧いただけで。金付きに興味？普通の地図暖房じゃん。行政区のどこに行っても見られるでしょう。初めて？あ、わかった。口の軽いシルバーメインから聞いた、係屋が数名のよそ者に会ったって話、あんたたちのことだったのか。 Very much。 これは珍しいお客さんだ。ささ、金付きのことでも何でもお姉さんが全部教えてやるよ。Ooh. I already know a lot of people probably are a fan of her immediately. あんたたちが見たのはベロブルグで最も一般的な地水暖房だ。見た目は素朴だけど人々の命を保証してくれてる。外の猛吹雪に耐えられる暖房器具がなきゃベロブルグはとっくに死の町になってるだろうね。Wait, above and below? 知らなかった？ベロブルグは2つの円盤をつなぎ合わせたような構造をしてて、上層部は政務と貿易を、下層部はエネルギーの供給と資源採掘を担ってるんだよ。でも数年前に命令が出てからは上層部と下層部の人の行き来もなくなったんだけど。とっくこんなこと言ってどうすんだか。独り言だと思ってくれていいから。Honestly, it helps. But does it get to your matter? ここ特産の鉱物エネルギーだよ。町全体の暖房から個人が使う計算機まで全部地水がエネルギーを供給してるんだ。地水はこの星の地下にあって、下層部にいる専門の採掘チームが採掘し、輸送ルートを通して地上に送られてくる。それに対して上層部も同じルートを通して地上にしかない物資を送ってるの。火を使って料理を作るのと同じ理屈さ。家が鍋だとすれば、金付きは鍋の下にあるかまどの火ってこと。なんかどこから突っ込めばいいのかわからなくなってきた。は、I didn't get catch that. What? Whatever. 気にすんなって。初めてベロブルグに来たんだろ。この町の人情味を味わってくれたら私も嬉しいからさ。ところで、あんたたち暇そうだね。機器の修理を手伝ってくれない？手工芸だと思えば面白いよ。Sure, why not? よし、じゃあお姉さんがお手本を見せてやる。This crafting? Magnet? What the fuck?Metatorological fluid threshold.
Oh, okay. So you need to get from there to there. There we go. Hey, いいね。手先が器用で察しもいい。私の助手にならない？報酬の保証はできないけど、他の福利厚生なら安心していいから。しょうがない。流されやすいにも程があるでしょう。Hey, it's fun. 冗談だって。I wouldn't mind. 真に受けないでよ。私は別の仕事があるから、他のところも回っておいでよ。カラクリ工房はいつでもあんたたちを歓迎する。もちろん、買い物してってくれるなら大歓迎だ。Pretty cool. This toolbox? Oh. Checks in. Why is the 4K capture thing gone? It shouldn't be. What? Why is... It shouldn't even be on. What the hell? What the fuck? My capture card stuff...software was still on, even though I closed it. What the fuck? I swear to God, that thing. Hey guys, look, it's a phone booth. People use it to contact friends from afar. You guys, most people don't know what the fuck this is. ジェパードが言ってた劣化に汚染された路地ってあそこのこと？こんなに町の中心に近い場所にあるなんて。このまま放っておけば近くの店やホテルはすぐに営業できなくなるんじゃないか。下がれ。これは最終警告だ。しかし私の資産証明書が全部中にまだ何も。列海が町を侵食している。喧騒者に物資奪還を申請しろ。ここはシルバーメン以外立ち入り禁止だ。Maybe eventually us too. 列海の侵食が町中まで広がってるなんて。あの路地、通りで兵士だらけなわけだ。This world really is in dire straits. 本当にね。でもうちらが来たんだもん。性格さえ封印できれば。きっとあの人たちが苦しむこともなくなるよ。おじさん、残念ですが諦めてください。外縁通路は今非常に危険な状態なんです。これもあなたの身の安全のためですから。資産証明書をなくしたら死んだも同然だろう。どけ、入らせてくれ。Trash can. Not unremarkable in any way. You've been staring at it for a while, but it's just an ordinary trash can. You're trying to hold. As you continue staring at the trash can, they seem to turn before your very eyes. The edges are no longer rusty, and the dents are smoothed over. From under the lid comes a faint glow, sweet and alluring. For a moment, the trash cans turn into treasure chests. And it's happening again!To compute when lid's opening. Wait, you reach deeper into the trash can. There's a piece of iron scrap on the bottom. Your hard work has paid off. You finally found the treasure. What the fuck?
You look back at your companions and see their complicated expressions. You don't need to explain, I get it. That urge is too great for you to resist. There's no turning back once you walk down this path. I found a trash can! Fuck you, I found a trash can! ふかふかのベッドで寝たいよ。うちらの開拓の旅って初日はいつも大変だよね。炭鉱もそう思わない？お前がはしゃぎすぎるからだ。へえ、綺麗なロビー。今夜はふかふかなベッドとポカポカの枕だ。後で枕投げしない？するでしょ。このホテルの枕ならきっと羽毛だと思うんだよね。ミツキ、クリフォト城にいる時。ストップ。言いたいことなら分かってるって。どうせミツキ喋りすぎだとか、ミツキ他人に俺たちの目的を明かしてどうするとかでしょ。はいはい、了解。だいたいあんたたち二人が回りくどい話ばっかりするからじゃない。でもほら、いい結果になったでしょ。貴賓扱いされてるし、超豪華なホテルに泊めてもらえるし、現地政府の支援まで受けてる。今回の開拓任務も順調に進むと思うんだ。いや、その話じゃなくて。じゃあ何？クリフォト城にいた時、あの大守護者に何か感じなかったか？もちろん。うちだってあんたたちと冒険しながら鋭い観察力を磨いてきたんだから。So, did you notice anything? 何も。普通の女の人だったよ。最初はちょっと声をかけづらい人かと思ったけど、ちゃんと話してみたら優しかった。ただあの人の目、見透かす力があるというか、つまりうちらと話してても遠くにある何かを見てたような。ああ、俺も同感だ。あの部屋にいたのは俺たちだけじゃなかった気がする。え、何その言い方。急に怖くなってきた。ミス・ヴァンガード？うん、ありえる。あんな大物なら部屋の中に十何人の護衛が隠れてたっておかしくないもんね。俺の考えすぎか。手を貸すという約束守ってくれるといいんだが。早く休もう。明日の話し合いのために気力を養っておけ。よいっ。まだやりたいことがあるのか。明日は守護者との面会があるんだ。散策する時間はないぞ。長い一日だったよ。ゆっくりお風呂に浸かってぐっすり寝ようっと。しても口に出さないでよ。 What do you mean? Don't talk about it. 早く寝て体力を温存した方がいい。これからの数日間大変なことになりそうだからな。じゃあうちは部屋に戻るね。列車が消灯するのじゃ。よいっ。I read those like probably off stream. Without a doubt, what is in front of you is a closet.
It is, based on all the signals coming from your sensory organs, a perfect closet. The design, capacity, tactility, build quality, and scent. No matter how you look at it... Well, I couldn't finish reading it. Wait a minute, scent? How is scent the measurement of how good a closet is? Doesn't matter, it smells good. And it's not the typical... And it's not the order of typical sandalwood or any other type of natural materials. Rather, it is miraculously cleansing scent that is completely artificial. A marvel of chemical engineering. It is so alluring. All you want to do is get in that closet and let your whole body soak in its scent. What the fuck are the writers doing? In the closet! Yes, you are about to go in. Left foot, right foot. Turn around. Take a deep breath. Turn it by a deep breath. You want to sneeze, but manage to suppress it. Stand firm, and then... Close the door in one smooth mood. Bang! Congratulations! You have now been merged with the universe's most perfect closet as one single entity! What is this game? What the fuck is this shit? But unless you're moving as far from reaching the state of excitement, perhaps you need more time to comprehend the subtle wonder in all this. This place might be a little too dark for you. Guess you'll eventually get used to it, right? I went out. Dark Knight gazed at me a set of dark eyes. That's the spirit. Give it more time. Adapt to this dark environment. Trust yourself, just wait a little longer. Something more interesting than this pitch darkness will occur. It's guaranteed to be the real deal. Wait, did you hear that? A sound is closing in. Click, click. It's just someone walking in the corridor. You've got to change your nihilistic views on life, pal. No, that's not the sound of human footsteps, that's... Room service. Go wild! Use your imagination! No, that's not room service. That's the Goth Hotel's resident devil. It hibernates in dirty, unattended small attics, specifically feeding on innocent and vulnerable outsiders. I picked the wrong opponent to mess with this time. After all, you are the universally renowned trailblazer, the guardian deity to the Hershey's PlayStation, the Doomsday's Beast, and... The Doomsday's Beast, Doom... Yeah, today's the day you purged it evil for good. Oh god, it doesn't seem to be that dark in the closet. The light of valor illuminates your surroundings. Wow. Room service, is anyone there? Ha! There it is! All hotel devils love to disguise themselves as room service. Such a cliche. What the fuck is this game? You won't be so easily fooled by it. Your mind is stronger than those city walls built by the by Cliffoth. You are prepared. I'm gonna come in now, okay? What the fuck is this shit? Bang! Now the closet... Bang! The closet door slams open. What the heck? You won! Goat's hotel devil is now banished, and this land is now purified. That devil seems to have left something behind. Take it as your reward for intrepidity. What the fucking hell is this game, man? I gotta press morals! I get stuff for that! What?
誰？違う。一体何？我らの国に幾世を馬鹿にしもしゃと共に現れてきた名何がしたいってわけ？この死にかけた世界を気づき直す。そなたの願いを叶えよう。Too much outside. What's up? ね、聞こえた？外にシルバーメインが集まっている。好意的な感じはしないな。うちらの迎えにしては空気が重すぎじゃない？Can't always be friendly on the job, you know? それってあんたの経験だ？ I mean, they're guards. とりあえず会いに行ってみよう。ここで考えていても時間の無駄だ。下でブローニャ様が待っている。早く会いに行け。くれぐれも妙な真似はするなよ。うちら何か大きな事件に巻き込まれたわけじゃないよね。あれ、あんたは昨日クリフォド城にいた。私はブローニャランド、シルバーメインのリーダー代行だ。真に高貴な琥珀の王の名のもと、偉大なる守護者カカリアランドの命により、 Excuse me? 暗躍をもくろむ罪人を逮捕する。大守護者代理としてあなたたちの行動と発言の権利を一時的に剥奪する。裁判団があなたたちを裁くとき弁明の機会が与えられる。以上、無駄な抵抗は諦めてついてきなさい。待ってよ、昨日の話と違うじゃん。今日の面談で重要な話をするって。これは間違いなく計画的な裏切りだ。また囚人になるの？三つも星を渡ってると似たようなことが起きるんだね。それはお前がいつも急に熱くなって計画もなしに行動するからだろう。うちも成長したよ。今だって計画を考えてんの。計画経緯、そうだ、二人ともあそこの路地を見て。あそこは烈海の侵食によって封鎖されている。なるほど、確かに実現可能な計画だな。美月、逃げる準備だ。え、本当にいいの？適当に言っただけなんだけど。オッツナーはネバー。おやじミオさん。し、列車組の合図だよ。1まで数えたらうちと一緒に走ってね。訓命無理。おい、何をブツブツ言っている。おとなしくついてこい。一位先進。ビッチ。ではでは皆さんお先。自ら烈海へ飛び込むなんて、自信過剰なのか自滅の道を選んだのか。やはりお母様の判断は正しかった。失踪か死亡と報告しましょうか。いや、大守護者様は犯人を捕らえろと命じた。封鎖エリアに飛び込んだとしても追撃を止めるわけにはいかない。
生きていようが死んでいようが私がこの目で確かめる。承知いたしました。私が今できることはベロブルグを脅かす悪党の駆逐、それだけだ。やっぱりあいつら怖くて入ってこれないんだ。これで自由。ざまみろうちらを捕まえるなんて100年早いんだよーた。 You got lucky. 運も実力の一部だからね。 No you can't. シルバーメインは不意をつかれただけだ。すぐに追ってくるだろう。道に沿って進んで安全を確保してから次の計画を練るとしよう。Got some fire enemies here. 一体どんな理由があってあの大守護者は考えを変えたわけ？急に捕まえに来たりして。人が寝てる間に奇襲なんて卑怯にも程があるっつうの。あの女からは不穏な気配を感じた。やはり俺の勘が正しかったということか。Bitch. All right. 今さら後悔しても遅い。せい。はっ。うん。怖くない怖くない。ビュン。始めようか。はっ。争いに意味。Here we go. 自分の意志で結末にたどり着いてみせる。I remember the did I even remember the level of Dunhang? No, I did not. No, fucking put him on the team. Level this boy up.後悔しても遅い。誘ってないけど誰かな。即戦即決で行こう。すべては星々の星々よ。開拓者たちに祝福を。たまには真面目うちのとっておきをくらえ。騒ぎを起こしたくはない。ついてないね。始めようか。誰かな。生死虚実、移動天元、超無一角。ルールは
破るためにある。うちの出番。リュウ。あっち行って。争いに意味はない。There we go. 騒ぎを起こした。Oh my lord. Okay.礼儀がなってないわ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。すべては星々の選択。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。この機会を逃さないで。誰かな。リュウ、即戦即決で行こう。争いに意味はない。うん、怖くないよ。それ。生死虚実、同点元気、勝負一角。ついてないね。ポン。始めようか。真面目、うちのとっておきを食らえ。 OK。 後悔しても遅い。 That's my end actually。 うちの出番。Yeah, there we go。 イーシ。I didn't mean to do that. Okay, there we go. Got the health back. First, go to the map. Zandra. Okay, so dire wolves showed up in there. Yeah. Hey! That's me.
Ice, wind, and fire, it looks like. しても遅い。ついてないね。即戦即決で行こう。お薬の時間よ。ありがとう。始めようか。お注射の時間よ。争いに意味はない。逃がさない。ピンク。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。どれどれ、キラキラなものはないかな。チョコ。ピンク。後悔しても遅い。やっ、ついてないね。悪い子おやすみ。ダブルジ、うち今回は足を引っ張ってないでしょ。これバカン、この門、直接開けられないみたい。あ、あの装置を見て、なんか見覚えない？確かに、セーバルの工房で見た気がする。Oh, we can fix it. 急いで解除しよう。追っ手がすぐ後ろまで来てる。Here we go.他の方向から回ってきたんだろう。正面衝突は避けよう。他の道を探すんだ。騒ぎを起こしたくはない。うちの出番。この機会を逃さないで。お注射の時間よ。お薬の時間よ。安心しろ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。即戦即決で行こう。あ、悪い子ね。助かった。いや、油断した。うちの出番。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。
ピュ。後悔しても遅い。誰かな。ついてないね。この機会を。OK。星々が私たちの名を記憶してくれる。What does that mean? 持ってるものばっかり。この門は何の装置もないね。あ、あそこじゃない？モンスターが装置の近くをうろついている。先に倒さないと。 Oh god, they got... I just realized they're so... those are soldiers. あれ？やっ。It means what it means, whatever that means. Pink. That's a level 70 warrior. What the fuck? Legi が鳴ってないわ。うちの出番。That's a bit unlucky, but hey. 始めようか。争いに。Jesus。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。There we go.I can deal with that one. The hell does this do?Oh! Okay. Level 70 warrior, physical wind.I do need ice though for you. うちのとっておきをくらえ。すべては星々の選択。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。即戦即決で行こう。
間に合ったよね。ほんの気持ちよ、気にしないで。ありがとう。始めようか。手の施しようがないわね。お薬の時間よ。助けても何も出ないわよ。誘ってないけど。うちの出番。リュウ。即戦即決で行こう。逃がさない。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。お注射の時間よ。助かった。殴ったね。礼儀がなってないわ。それ。全ては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。ついてないね。ポン。ありがとう。ルールは破るためにある。お薬の時間よ。助けても何も出ないわ。殴ったね。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。間に合ったよ。ほんの気持ちよ、気にしないで。ありがとう。 OK。 怖くないよ。それ、うちの出番。助かった。誘ってないけど。ついてないね。リュウ。殴ったね。始めようか。お薬の時間よ。ありがとう。それ。逃がさない。全ては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。ポン。即戦即決で行こう。たまには真面目。うちのとっておきを食らえ。何も出ないわよ。誰かな。うちの出番。ルールは破るためにある。 There we go. Fucking hell. That was a lot of work. いい感じ。いや、
Okay. されていても、ここはベロブルグの一部、私たちの郷土。シルバーメインは誰よりもここに詳しいの。鬼ごっこは終わり、武器を下ろして私についてきなさい。しつこい。うちらが何の罪を犯したっての？こんなところまで追われる筋合いないって。私が受けた命令はあなたたちを逮捕すること。詳しい罪状と判決は裁判員たちから説明があるはずよ。昨日俺たちに会ったこと覚えてるか？あの時は貴賓としてカカリア殿に招待された身だった。それが一夜にしてこれほどの変化だ。俺たちも納得できない。昨晩守護者様はあなたたちを調査した。そして私を呼び出し、あなたたちが我々を欺いたのだと説明した。あなたたちの身分も目的も全てが偽りで、真の狙いはベロブルグにおける喧騒者の管理体制を破壊することだと。はあ、影ひなたのあるおばさん。大守護者様への侮辱はあなたたちの罪を重くするだけ。早く武器を下ろして降伏しなさい。言っても無駄だ、美月。これだけは覚えておけ。俺たちは絶対に捕まるわけにはいかない。逃げ道がないなら列車組の凄さを見せつけてやる。やっ、うちなかなかやるじゃん。はっ、始めようか。手の施しようがないわね。お薬の時間よ。ありがとう。争いに意味はない。うちの出番。リュウ、即戦即決で行こう。悪い子ね。騒ぎを起こしたくはない。ついてないね。お注射の時間よ。ありがとう。うちなかなかやるじゃん。おやすみ。私自ら悪党どもに制裁を。たまには真面目に行こっか。うちのと手置きを食らえ。進軍。下手に動くな。 Really?祝福してあげるから。やっ、言うことを聞かないのは悪い子よ。薬を飲みましょう。助かった。はっ、うん、逃がさない。退きなさい。まだまだ。殴ったね。どけ。騒ぎを起こしたくはない。うちに出くわすなんてついてない。うちがいるんだから負けないよ。
お注射の時間よ。命の重みを味わい。即戦即決で行こう。争いに意味はない。今だ。動かないでね。今祝福してあげるから。痛くないでしょ。安心しろ。真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。オッケー。生死虚実、一年の同点元気、超無一角。ふっ、ルールは破るためにある。始めようか。あんたの番だよ。うちの出番。うちがいるんだから負けないよ。言うことを聞かないのは悪い子よ。眠るといいわ。今さら後悔しても遅い。はっ、はっ。Really annoying with this shit. 動かないでね。今祝福してあげるから。お注射の時間よ。あんたの番だよ。逃がさない。退きなさい。あっち行って。殴ったね。ふん。どけ。騒ぎを起こしたくはない。今だ。言うことを聞かないのは悪い子よ。痛くないでしょ。うちがいるんだから負けないよ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。逃がさない。陣列を組め。殴ったね。意味はない。生死虚実、一年の同点元気、超無一角。ふっ、はっ、即戦即決で行こう。ルールは破るためにある。And you're ready for bulk day!しようがないわ。命の重みを味わいなさい。うちの出番。どけ。
なかなかやるね。ねえタンコ、あんたのとっておきでも使ったら？その役はお前に譲る。チェ、つまんないの？降伏しなさい侵入者。公正な判決をあなたたちに約束するから。I highly doubt that。この張り詰めた空気を破るつもりはなかったんですけど。何者？息が苦しい。この散歩、助けてくれた友を見捨てるなんてできません。義理はちゃんと通すのがこの散歩なんです。彼らは苦しんで犠牲になる。私の命令で死ぬのだ。彼らを迎えるのは死ではない。じゃあ仮想部の民たちは？彼らは剣装者の庇護を失ってしまう。きっと私は暴君とみなされるわ。そうなのに、我々の約束した世界にしばしの誤解が永遠の繁栄をもたらす。そなたが決めるのだ。我々はそなたの選択を尊重する。わかった。落ち着きなさい。君のおもちゃにそんな破壊力があるわけないじゃない。じゃあなぜ目覚めないのです？普通に眠っているだけよ。寝言聞こえなかった？かわいそうに、きっと怖い夢でも見ているのね。ところで散歩、正直に言ってちょうだい。あの上層部の子をどうする気？どうって？他の人と同じく木を見て帰ってもらおうかと。どうして？私は騙されないからね、散歩コース機。連れてくるつもりはなかったんです。ただ煙が濃くて僕も慌てていたので、ついうっかり。何を考えているの？上層部のことは君と関係ないのよ。どうして自分から絡むのかしら。今でも十分目立つのに、そんなに遅延に狙われたいの？そんなこと言わずに、僕は友達を助けたまでです。この人たちにお世話になったので、その恩返しですよ。 After you abandoned us。 それに遅延も、僕が連れ帰った人が遅延の力になれないとは限りません。だから勝手に歩き回ってもいいように放っておいたの？おっと、それは事故、事故です。すぐ探しに行きます。あの子は早く見つけ出してちゃんと見張っておいた方がいいわ。仮想部が封鎖されて十数年、子供たちは地上の人の顔を忘れつつあるというのに、シルバーメインの制服を着た人間が急に現れたら。遅延がこのことを知ったら、あの子や君に対して一体どう出るのでしょうね。わかりましたよ、今探しに行きますから。僕の客人はお任せします。やっと起きたのね、寝ぼすけさん。はい。体は大丈夫？どこか痛いところは？ええ、ずっと性格やら願望やら叫んでたわ。わけのわからないことばっかり。さあ、目が覚めたのなら早く起きなさい。私はナターシャ、地下で医者をやっているの。君はうちの診療所で丸一日も眠っていたのよ。
こんにちは。礼儀正しいのね。ん？散歩は自分のミスをフォローしに行ったわ。彼の代わりに君の面倒を見る約束だったけど、その様子じゃ体は平気そうね。もう大丈夫なら他の患者の看病に行くけど。散歩から聞いたわ。心配しないで、シルバーメインは地下には降りてこないから。地上と地下が隔離されてからもう随分経つの。地下が最も混乱していた時もシルバーメインは見て見ぬふりをした。でも喧騒者が下層部を封鎖した理由は誰もわからないし、急に封鎖が解除される可能性もなくはない。本当にそうなったら君たちは遅延の夢を叶えても同然よ。とっくに起きてるわ。黒い髪の男の人は最初に起きてきたんだけど、散歩が連れ出したの。もう一人のジャジャウマ娘も起きてすぐに出かけたわ。今頃近くを歩いてると思うわよ。そしてシルバーメインの格好をした子は、よく見張っておけって散歩に注意したんだけど、彼が出かけた隙にいなくなったわ。さあね、ミステリアスな人って感じかしら。売人と自分で言ってるけど、地下に売りがいのあるものなんてないでしょ。でもツテが多いのは確かよ。急ぎで必要な薬品を取ってきてもらったり、遅延のためにも働いていたりする。少なくとも悪意はないみたいね。地下の民間の組織よ。地下のシルバーメインと思えば分かりやすいかもしれないわ。ただ人情味が増してるけれど。お礼なんていらないわ。治療は医者の使命だから。ナノや炭鉱と合流しないと。どこから探せばいいかな。 All the books。Let me grab them faster! に勝ったらお姉ちゃんに秘密を一部始終を教えてね。What a suck。 一部始終？どういう意味？全部、始めから終わりまで騙したりしないで話すって意味だよ。ふん、私は上層部の人間と違って嘘をつかないからね。嘘をつかないからね。よし決まり。じゃあ始めよ。あれ、あんたいつから来てたの？ああ、別にうちがかくれんぼしたいわけじゃなくてね。実はうちが目を覚ましたら、お医者さんから炭鉱があの散歩っていう悪者に連れてかれたって聞いて探しに来たんだけど、ちょうどこの子たちに居場所を知ってるって言われて、知りたいならモグラ島に入れとか。だからモグラ島に入るためにゲームに勝って実力を証明しなくちゃいけなくて。これでわかる？I get it. You're being bullied by children. ムカつくけど言い返せよ。どうせだからあんたに。ちょっと、いつまでこっそり話してるんだよ。モグラ島の時間は貴重だって言うのに。貴重だって言うのに。
はいはい、行きます。この人もモグラ島に加入したいのですが、一緒に遊んでもいいでしょうか、ドスクロのフック様。うんうん、いいよ、いけないこともないし。じゃあ鬼をやって。親分、こいつら頭悪そうだし先に練習しませんか。うん、ジュリアンの言う通りだ。じゃあ先に練習する。私が隠れるからお前ら二人で探して。子供に舐められた、この覚悟してなさい。 March again insulted by children. ルールは簡単、隠れている子供を見かけたら捕まえればいいの。I don't want to start another dialogue where I dig through fucking trash again. Hora, 捕まえた。ふん、練習だからね、練習。上等。じゃあ始めるよ。50まで数えてから目を開けて、絶対ズルをしちゃダメ。47 48 49 50。へへ、もういいかな。お姉ちゃんが悪い子を捕まえに行くよ。モグラ島の連勝記録を破らせない、見せつけてやる、地下最強のかくれんぼチームの力を。I play fucking hide and seek with children. I mean, one of them didn't do a good job. 捕まえた。私を本当に捕まえたいなら質問に答えて。What the fuck? 何してるの？捕まえたらそれで終わりだよ。本当に質問に答える気？ああ、引っかかったと思ったのに。Hi, Hook. 逃げないで。捕まえたよ、フックちゃん。くそー。モグラ島の親分の私が悪党どもに捕まるなんて。What? 殴るなり懲らしめるなり勝手にしろ。急に一人芝居を始めちゃったよ。なんか違うと思うんだよね。あそこのあいつずっとうちらを睨んでない？フックちゃんたちと遊んでる最中だけど確認しておこう。ん？うちの勘が教えてる、この人絶対。嘘つけ、こんなに年を取った8歳なんてどこにいる。You forgot, you forgot to change your voice. Shiksha! Hanash kaketa no ga dame datta ka. Yakumensou no Julian tomo yobareru boku ga. Oyabun ni moushiwake nai. Iya, anta no hensou tte hobo magic datta yo.ごめんなさい、フックの親分。僕、負けちゃった。くそ！ジュリアンの変装を見破るなんて、どこの誰なんだ？ You talked! 肘彫目、短大新章の人といえば、うちのことだよ。 That doesn't sound like something you'd say. 熟語ぐらい当たり前でしょ？どう？ドスクロのフック様、もう秘密を教えてもらえる？モグラ島の親分たるもの、言ったことは必ずやる。黒い髪のお兄ちゃんと青い
髪のおじちゃんはファイトクラブに行ったよ。 Why there? ファイトクラブ？That's not good. タンコをあんなとこに連れて行くなんて散歩が心配だね。あ、ドスクロのフック様、ファイトクラブまで案内してもらってもいいかな。あんなに目立つ建物もわからないのか。大人って頼りないな。あたしについてきて案内するよ。 Except we literally have never been here. サンキュー、フック様。適当に呼ぶな。ちゃんとドスクロのフック様って呼んで。Alright, I'm sorry not to like you. ファイト、チカはこんな乱暴なイベントが好きなんだ。うん、面白いよ。フックちゃんも参加したことあるの？そのクラブヤバすぎでしょ。みんなあそこで遊ぶ。What do you mean loads of kids take part? ここだよ、ここ。あたしはボクシングに行くから、中には自分で行って。ここって一体誰の縄張り？子供の出入りまで許可するなんて。ここはモグラ島の縄張り。でも子供向けで、大人たちは遅延が管理してる。ふふん、つまり大人バージョンのモグラ島？お、あそこで試合相手を探してるみたい。お前たちも参加したいなら、あたしのとこまで来て。おい、そこのチケットは。兄弟&姉妹たち、次の試合は本日の最大イベントだ。これまでにない刺激、驚きに満ちた対決。渋い顔と抜群の実力を持ったスーパールーキー、その名は冷徹な総龍。青髪のイケメンからの推薦だ。そして彼の相手は感情のない可燃爆発物のロボット正体、スバラオグさんに参加を。他にロボット正体との戦いを希望する奴がいなかったから、このバトルは冷徹な総龍が一人で応戦することになったぜ。彼本人はどうでもいいなんて豪語しているが、では第1758回剣王大会準決勝始め。早く助けに行かなきゃ。おや、これは想定外の事態が発生したぞ。2名の観客がリングに乱入。冷徹な総龍とチームを組みたいのか。やっと起きたのか。うん、起きてすぐにタンクを探してたんだ。ほら、あんたが危ない時に駆けつけたでしょ。お礼なんていらないからね。彼らの熱意が伝わってきたぜ。このスポーツへのまばゆい情熱だ。しかし改めて注意させてもらうが、ファイトはプロ向けで非常に危険だ。だが総龍選手は試合を続けてもいいと合図をくれたぜ。もう待ちきれないようだ。いいぞ。彼らの拳とロボットの鉄の皮、どっちが硬いか、いざ勝負。OK。 お前らが来なくても一人で解決できる。ほんと口下手なんだから。争いに意味はない。 No, he literally could. Yo, what the fuck is this music though? Also, yeah, he could have done this on his own. うちってばなかなかやるじゃん。うちがいるんだから負けないよ。お注射の時間よ。重傷ね。逃がさない。
ちの出番。ほら。You didn't really think about how good these about that, did you? Nice! 勝者は冷徹な総流。そして飛び入り参加した2名の観客。観客、うちらにもかっこいいあだ名をつけてよ。諦めた。確かにセンス悪すぎ。あ、見て、散歩だ。追うぞ。You'll kick his ass! Get this bitch! まだ遠くには行ってないはず。周囲を探してみよう。どうも、あなたたちだったんですね。尾行されてる気がしたので追いはぎかと思って足を早めたのですが、知っていたら大歓迎でしたよ。 I swear to God, Sampo。 でたらめ言わないで。不安だったから逃げただけでしょ。僕が？そんなバカな。我が人生に恥じることなどありません。まさか知らないうちに何か失礼な行為でもしましたか？騙すだなんて聞くに耐えませんね。初めて地下を訪ね、無一文のあなたたちに仕事を紹介したまで。友達になったからには最後まで責任を持って助け出す。その上未来まで考えてやらないと、これぞ友情というものでしょう。けどここに連れてきたのはどうしようもなかったからです。地上は危険すぎますから。僕たちは全員お尋ね者なんですよ。地下はどこも劣っていますが、その代わりシルバーメインは追ってこない。絶対に安全だとも言えるでしょう。だとしても気絶させる必要はないだろう。あの時は危険な状況だったので、持っていたものを投げてしまいました。何かを隠すためじゃないのか。俺たちのような人間に知らせたくない秘密とか。タンコ、秘密って？詳しい内容は知らないが、きっと何かを隠しているのは間違いない。いいでしょう。無料で手をお貸しいたしますので、言いふらさないでくださいね。誠意を持って皆さんを遅延のところまで案内します。地下のすべては彼らに聞くのが一番早いですから。もちろんただではありません。しかし理由がないなら探せばいい。皆さんの腕前ならチップはいくらでもありますよ。正直に言ってこの世界で生きる術を一言でまとめると、ニーズを探すことです。ニーズが分かれば方法を考え出せる。There is so much story shit here. 封鎖された地下で座して死を待ちたくない者がいるのも当然でしょ。Oh, apologies. A lot of this stream was just me being sad and listening to story.ニーズがあるからでしょうか。こちらのお兄さんから聞きました。性格とやらを探してるとか。聞くだけで凄そうですが、遅延ならきっと手がかりを持ってるはずです。ファイトクラブで優勝すれば手がかりを入手できると言っただろう。あ、そうですよ。優勝すると名を広められる。名を広めれば遅延に会える。この流れで問題ありません。僕が言うならバカ、一本木、クソ真面目です。でも
僕の考えは重要じゃありません。地下の秩序を保つために自発的に組織された行動派です。シルバーメインが離れてから地下の秩序は遅延が維持しています。でも舐めないでくださいね。達人は野にありという言葉を聞いたことはありますか？遅延にはすごい人が集まっているんです。見ればわかるはずですよ。Lead away and don't try to pull anything this time. ご安心を。この散歩、助けてくれた友を見捨てるなんてできません。You put him in a fucking fighting ring! で、その遅延という組織の仕事は？何でもやってます。秩序を維持し、資源を集めて物資を配るとか。物資といえば、僕のビビたるメンツもここから来ています。あれ、ジョシュアがここにいないなんて。あの光る鉱石は？ああ、あれは地髄。エネルギーを提供できる鉱石です。地上と地下が封鎖された今、地髄の輸送ルートのみが動いています。地下が鉱石を送れば、地上が物資を下ろしてくれるんです。下層部の住民の大半は鉱夫で、地髄を採掘して生計を立てています。地髄がなくなるとこの世界の人間は凍え死ぬでしょう。 It's finite though. ここにはいないみたいです。さあ行きますよ。 The problem is that it seems finite, so eventually, sooner or later.オレグもいないようですね。おお、ファッ、ブラリア！どこに行ったんでしょう。まさか、またうちらを騙そうとしてるんじゃないよね。そんな、まさか。安心してくださいって、すぐに見つかります。あそこの大きい建物は何？あれは炉心ですよ。上下をつなぐ柱でもあります。昔はあの柱を通して上下を行ったり来たりしていました。それで長い話になります。とにかく今の上層部と下層部は連絡を絶っている状態です。お前以外はな。お兄さん、その話はもうやめるって約束したじゃないですか。I think they might have found Bronya. 普段はこの時間になるとゼーレが見張りをしてるはずですが、遅延の連中は一体何をしているんでしょうか。僕を避けてる。Yep, Bronya. あれを見て。どうやら揉めてるみたい。皆さん、じっと見てるだけのつもりですか。このことが明るみになったら困るのですが。そう言われると困るところを見てみたいかも。注目されるのは困るが、あの娘を放っておくわけにもいかない。そうそう、炭鉱さんのおっしゃる通りです。助けに行こう。調子に乗りやがって、こっちも手加減しないぞ。よくも暴れてくれたわね。手合わせしようじゃない。やべ、つらかるぞ。へたれどもが。ゼーレさん、
いいところに来てくれました。感謝してもしきれません。あの流浪者たち、遅延の縄張りで暴れるなんて。 Please get smacked! Please get smacked! 黙りなさい、散歩。スバローグの脅威はゆっくりと解決すればいいわ。今は遅延のことの方が優先よ。下層部に降りてきたシルバーメインがいると聞いたけど、あんたね。あなたたち、私をここに連れてきて何を企んでるの？何を企んでるの？だって自分がまだ上のお嬢様だとでも思ってるのかしら。地上での暮らしは心地いいでしょ。地下がどんな風になったのか知ってる？地下の人間がどうなったのか考えたことはある？シルバーメインだって心地よく地上で暮らしてるわけじゃない。ずっと敵と戦ってモンスターからベロブルグを守っている。地上と地下のみんなを守っている。うまいことを言うのね。地下の何を守ったの？シルバーメインを引き上げさせ通路を封鎖したのはどうせ喧騒者を守るためだけでしょ。うん、There, oh, there might be a disconnect there. There might be a disconnect here. 守護者様にはご自身のお考えが。とにかくついてきてもらうわ。ボスがあんたたちに会いたがってる。聞きたいことがあるらしいの。奇遇ですね、ゼーレさん。僕たちもちょうどボスに会いたくて。どこしてもよろしいでしょうか。誰があんたなんかと。こいつらは？名前だけ教えてどうすんのよ。ここの方々はボスの役に立つ人材で、ちょうどこれから連れて行こうと。ここに来たのは性格というものを探すためだよ。あれが厄災をもたらした元凶で、探し出せばきっと。お姉さん、それは誰にでも言っていいことじゃありません。ゼーレさんは何も知らないからボスに聞きましょう。確かに知らないわね。それにあんたたちの伝言を受けるつもりもない。遅延が大コークのあたりで厄介ごとに遭遇したの。ボスは今その件を処理してる。本当に会いたいならコークの入り口で私を探すといいわ。じゃあね。Oh, I'm now locked. あと少し。大守護者様の命に従い、あなたたちを逮捕する。You're not really in a position to do such anymore. 私はあなたたちの友達ではない。What the fuck is this line? ゲーテホテルの前日にあなたたちを見かけた。ジェパードがお母さん、大守護者様との面会に連れて行く様を。彼はあなたたちが天外より来訪したものだと教えた。古い言い伝えにあるアイオーンの意志を宿した星の旅人のように。ジェパードはあなたたちがこの星を寒波と劣化から救おうとしてると言ったけど、その日の夜お母様は私に逮捕の命令を下した。一体何があったの？大守護者様は何も話してくださらない。ジェパードも急いで前線に行った。 That's a weird try to fucking know. わからない。 That's a weird try to fucking know. ここにはもうシルバーメインは残っていない。だから私もシルバーメインとして行動できない。地上に戻るまで一時休戦して手を組ませて。私もあなたたちの本意が知りたい。だからあなたの信頼を得ようと思うの。質問には全て答えるから。改めて言うけど、私は大守護者様の命を受けただけ。判決を下すのは裁判団の仕事。身分を偽造してベロブルグにおける喧騒者の管理体制を破壊しようとしていると大守護者様はおっしゃった。
性格というものは聞いたことがない。これは本当に、この全ての災いが性格を封印することで終わるなら実在してほしいわ。地上での劣化の侵食が激しくなって前線の兵力が足りない状況になったの。モンスターに立ち向かうために剣装者たちはやむを得ず全てのシルバーメインを前線に移動させた。地上の防衛線を保たねば地下の物資支援もなくなる。これは大守護者様のお言葉よ。実は昔からずっと大事な何かを隠されている気がするの。剣装者もお母様もシルバーメインの行動も不自然なところがある。あなたたちと出会ってから次から次へと想定外なことが発生している。封鎖された地下にまで降りてくるなんて。あなたたちと一緒にいると失われた手がかりを見つけ出せる予感がするの。そして私の疑惑も一緒になくなるかもしれない。I have a feeling what you may find won't be pretty. ええ、そろそろ遅延に会いに行きましょう。I have a feeling what she's going to end up finding will not be pretty. That is definitely something interesting to, that we need to figure out, though. Ooh. Okay. Thank you. Well, looks like we got one more wish before. Well, looks like I'm going to wish for one more time.Before we end. Ah, oh well. So we got it. Oh, really? That was a bust! Damn.Bronia. Bronia? Huh? Well, that's not what I meant when I wanted to see this. Harmony. She is a buffer. Wind buffer.Also, she'd be a good replacement for, Who are you? Another physical destruction. Let's ice hunt. Look at this tiny child. This is so cute.Let's do one. Damn it.
Alright. Well then, I guess, if anything, that is enough for tonight. Thank you all so much for stopping by. I appreciate it. This stream has been nothing but fun tonight, and especially a major thank you to Alyssa is it Alyssa Diane? Diane? Dayan? Alyssa Dayan for the raid. Even if you aren't here. But I really appreciate it. It was amazing to be here. I hope you all enjoy your I hope you all enjoy your night or day, whatever type of day it is for you. And I hope to see you all next time. Good night, everybody. See you later. Oh yeah, by the way, for those who don't know, I have a Discord. There you go. There you go if you want to join. Anyways, have a good night, everybody. See ya.